Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Kahora Chandra Singh Rongpi Cultural Complex salong APHLC asong atumpen MP election aparman chirok to amai kapidupong. Patumi nipai ingkoi rahini arni lakha ingkoi ratrok dua bargri constituency ke parlo Kahora Chandra Singh Rongpi erong Cultural Complex salong APHLC asong pen chirok to amai padupong. Labang solong aluhiaman pen chetongdu laki sarkiri rongphar CC General Secretary Sonju Teron Hawar Kihad LA, Youth General Secretary Dhuni Teron Hawar Kihad LA, Organizing Secretary Rup Singh Terang Khatkhati CC Member, Dua Barguri APHLC President Secretary Lapen Kemra Peratum Chetongdu. MP election nangte bokong dode sang sepen political asong vote kerek amai padubom. Ason si Dua Barguri constituency tame MP election along Kimisen award kachipalong chiaphan APHLC asong pentami chirok tok amai padulo. Bang solong malom so apor mass training program deng ponsi BJP Congress I aparti COC APHLC asong along chingbedunlo. Bang soapi sarkiri rongpar CC General Secretary pen rat along Arjapsi Jumisen alam lapen APHLC asong pen akima articles 244A ajakong kapangtang lapen Karbi Anglong arada kimang hemprek longvek nangchi lapen longvek chipusi ong dungarat kachetong dun along lamchak chipaklangpo tangte phirang kelong lamthe kapaklangpo na lamthele angton pen arjuponik luna Dua Bargri pen adverse on ko report Karbi Anglong News Channel. Pinidak Dua Bargri constituency alu kahora lo pinidak APHLC pen itu mai pedokono dak PS ke thongdi PS ke thong PS tum ching room si dak APHLC pen si cherok to mai pedokono na sohud dak BJP la pen ka political party pen adoning koi se tum dang nang jonu no la pen ke dak ongdong APHLC pan ka ching hon songjap pi korting ko hado na ching room sini tum chan ching ki chan no dak kahora long stameli tum APHLC asai ham itu pupon no la election segni tum chan ching mum chapari dia phat lalu kan bisi ko dai tum cherok tok amai ke dunang ko okthi bang halo non Karbi Anglong arlo ki jum putla BJP tum rong lu ne pinu mati pacho bai tala tum ke ki ik thulo non bang ke hemprek lam pen puta rong lu ne delo development kam ne puta la tum pi dekte delo sakuri li puta piune delo inglong so tum han ga paching thura bar side piune delo amasi non bang ke arong lut si la tu la BJP lo gunda so tum han la orunodoya form duplicate form PC la tum parona no rong so han ke ther ke hab do lagala dak kahora chot kali Dua Bargri chot kali Karbi Anglong kenangan la tok ajo ke dua rong an bhan bangela son se ther ke hab do je BJP meeting dun dei puludang te nale tum han orunodoya khan peji apane hala ration card ang pipi daji hemsuna patang te daji APHLC meeting pa dun de daji la person ke ther ke hab do lasin tum han district administration pe ne tum kaching ki long ateng puludang te rong ajo yong se la son ke ther ke hab do puludang te la pusona muni rafan pang heksi district administration han amen pida nai lapen ke latum arona teng pen kinep kang nang kame te ponji pusi district administration on han pon la hano pinang anara tunggela BJP pencet adung amor sing piso kana ning ke dokde labang so ning ke dokde ta kopi da kan pecin BJP atum abinonget ke non la BJP party ang bong ata 50% associate tumge alang tume tha candidate pa ning chirok depin openly si top BJP leader tumge resignation chipi lablo mati ha la si congress dun no kente tale tum APHLC long ke e tum candidate phana ning chetok derat ko bang abedet dinu ta resignation tum chipi pe la si non la 2024 election bang ke BJP tum bang ke nili puye bang ke la hello alang tum tangka paisa da chepai nang nelo rong ta ludang nelo hala duplicate form pi ne pi afford chepa dam nang nelo campaign dam nang nelo hai mase ai helu aku rong ajo Karbi Anglong arat tum galang tum ke already rejected athe hemprek isuli pura judelo non ke development pura pitekte dalo lapane 6 schedule bang tang nai waterless salam nai pura alang le tumke council ka chari pon tum loge people oklema hidat kente Guwahati high court pen 2016 17 and kan wardi ki piro people oklema hidat ke tuliram rong ha lasi already lapme rejected lasi afford chepa dam nang lo BJP tumke aku wang tanang ne non Dua Bargri son ke tum wang tanang ni akan dite pran thegong lepina bu kente yo non la Dua Bargri ra tum kahora ra tum candidate pran thegong lepina akan dite thegong lepina pulo te vote talong lelo lasi wang nang nelo
kahora lom son ke nang litum along lada duar bogori long seta me mai meeting padopol no labang solong nang litum duar bogori pen kuan abut long konji nang tum duar bogori pen ke ikom ne seta me 10 plastic ko ne tum non du chimatha athema BJP along Congress along seta me ke doana tum seta me non ne tum ki chinia ting ke ne tum ke to kono seta me ken pin dam lam ta se hoda ka report klong dam ma ting ko te ar tha ka chiklang e BJP lo ar lo bank ke stop ipisa silo ko ne tum to kom long lam lo la pena kom ke long chat kali ne tum mek tham ma se ke ching chi do no ta so pose non du bank ke 10 pasa vote bank ne tum lang chi ning the kong ma ante pinangan no la mokotona dolo karbi ariso tum pinang seta me ke chebe long areng solo la pen ke apran ke dam seta dolo la tumhan seta me non purni seta me karbi panglo to mas sponsor pen khang na takang sai pi pelang labang solam nang liti lo ratan paklan ke la so gang sai tipitek the mane ko pilo pula tera dak te mo ne le mo meeting long kan ninje lo la ka hok pet ke si ba en kori pinenje pini charchim prisek la pen ke kang tilang so la pen ke prang le tum rong bong terang pota dolo itum DSP hala setame asam police to mas che abo setame hala so ta hok kang sai yong si palong ji pote si ba en kori pinai po pen kang tilang so long setame tum ji terak me hala so hot man ke akes ke kang tilang so long la pen ke deposit long si beng lo setame la dak pen ako pit bank ke en ulai pun dolap ti no go be ajal beng dam ro non bank ke belt en long le setame la son dak tak le pun ne te sun mila rong hang pi pan setame te roha pe nang trek pi sa kes di puan de nai polo setame la ta tek tek ke pen ako la tong ke puso so zame ako jel pen jogelo ko pi pon de kang tilang so long amang ke pang dong kes long po tum akar bi tum phan ko pi pot pini e bel en long de la bang ke kontil sor ke tek the ki chini ne ke claim polo la suppose areng to mang ke sung sok le non ting pote la chot kali hala ang tan ke chong dam tum ta ki thi ke jang ko ne dolo ko pi polo te kar biang long choklem chudam chudame ke chong da wa sen ta bi delo non kar biang long ki duk so gale la suppose ini to tum la non ke chari bom tim kar biang long tum ke Congress pek lo BJP pek lo Congress lo BJP lo Congress la suppose ako la so long ki biking don ko malo pote SDC to la suppose la tombanke isiwet abia oklo la tombanke le iltum ninke te dangwe inora muni arilo ari po sisteman velo la suppose non jong he pai thong kep tame BJP time prek wan velo BJ Congress time prek wan velo central tum national party tum ke hemprek ke hang ye party galilo hemprek ki PJ party lo alang tum pulo tripur engine ko pilo ki claim the gante alang tum te hemprek wan ta nai polo pen ke dam tangan kumar leng the wang ke sikwang we dolai karbiang long lo home minister ta bang lo prime minister bang ta bang lo setame hemprek alam bang ke da chujeng bat jer setame council son ni donde tim karbiang long to ni donde na dak pen ma tiklang dak lo la dak bang ke hemprek ke momo setame la tum wan the yong he de pai chalo Jangmi poni phai ingkoi rahini ningkan surihini ra ingkoi ra phiarni abarim Karbi Film Society ake hai dhuniram tiso asang hoa hin pen amina abuha long pen tong se kot pherang ke amai ke pha pen ke than pon along klar dak alam kapachini pon alam theke lapuson helo je alangli pier thelong ache the do tik an ke Karbi Film Society anatsi dodun bomji lapen koson pensi Karbi Film Society apranganat kaching thur pon verji anatsi alangli pen kai ke amat matha pon bomji lapen National Film Bollywood along kapile dunche phansi sai anat cherap chetodun bomji pusi dhuniram tiso asang ho ahin abarim Karbi Film Society ahin pen lamthe chethan ponsi kewangji lang arni setami sai ke claim ingtonte lapen jongsi komatne hamphang asong penle niliphan dorde phophiason nang cherap dun tha pulote lake madu aphanta phlakphe pusi alangli pen karju ponahut klardak alamthe nang chethan dun tangte alangli pen nang ki thandu nalam thele angton pen arjuponik sinang dong mukak pen birta nang kilo ren sing killing Karbiang Long News Channel là official su tu ke kam lo na lo se wa sa to te ni dam bang da pu la so na le lo kang ni tim se wa lo ini lo ja lo an ke so phi ni le gala tum phan ching ni so phi hala ni li hem arai
tiso so do welding akam di flat. So tiso do na bang lo an ke pulo introduce lo la hello president lo la secretary lo la pemingil. Kon ke ya kamu mo hoya. Lo je pini nang le to marong kapirong parong appeal long le to rally doi. La so rally long nang le hana ke doi pu nang le parong sa resepsi nang par julo apen. Nang dun nai apen ko pini son kerap nang pita la pusi alak tu nang gitu nele pula kera ko bang ke to ne ya kong ban ma do ba koson ma ne nang ramun po di sebake sita hada meeting itu nang bang ke ne ke dulu ne ate ne lege politically total la electoral politics active politics pen ke klaim play penang aningkan do penang anjir ding lo lasi hada bang nang do kedet to ante Anke apsinya nali da thelong lo anke lahai trophy awards certificate book hadak dupik nile pan facilitation na ti film po amasar lahai ke pilo lahai ke an ke ongon nali sinim film award lo mo lahai film award lo lahai ke le pele kam ke kam da temple se lahai award am khalo o ante sa nang le kar dia khai pan nong nam ke wang pot nile pot apen nang le adiso nitum pan pinina garab do na pot lama klari sinarwa lang pulo alam tum jarong pelo so ma klari silai sini lipan narwa anke api aku ini tuprong lo pini ni alam citan lo anke api ke aku alam tum pulo foto cituli sinang pulo anke foto da cituli lo anke persuli jar api ke alam tum aku non nang litu kami ini pulo ya sayu kan kap saya jadi lo ini contohnya dari do kamu do kok ini dampo madampo alam ke lam apa anak lo der bagi lo nili usah buka jalan long lo sar ini di pasal lain pohai sini lipan pun nang kori ni anak lo kisah ya nali PLC dut elum ni men nomor sini tare PLC dun mana nilai na ho dam de nali tumba chini lo nilai ham sido kalian dia nona foto per ya pen klang ang ke yo are pun ada ke bang alam ke la ke nilai teknin dalo so ni ko api foto nang pothai lo lang lo an ke tetapi wan tum nilai yo son si la tum la son le ke paklang lo Lasi aku apini lita log ke loge isi clarification isi nele media long loan ya ingraji pasti kita so ingraji pen kita ke hal itu tahu itu pori long lo ini konani acha kan ke la pulo sari pale la de hemasur pemain hemasur pulai lason pulo te press is along opini pulo tu mi ani kan samdar local press tu wa dewen be crossing long par la muka press presiden la tum lo mak la tum wang si la tum wang no si nele press release pero la totally false ala tum kopi apotong la sona paklan ni la ke ala tum ulterior motive tong ke dolo de kopi ni la ke ni sini ni belo la pusi la pon la alam ke kasi la hai totally false nele bang ke active politics along ave non pialam ni sini de la senano mat ke ave na ho party lo wa dunde lam masih ngali tu palaan si lam produk nange tham apen pedabada walan tu leader Daniel Teron pun lepan phone pe na pachini ala tu ge not pachar sidupu lasi tu mi pen dam banare Daniel Teron mane ya si leader lo akan term akan MBC election kat la korban ti almost even itu dan manglo alang nang pugela po dito mo so marato upload that lo sita nono bang ke dito ga yata witek da lo la sinali nang ning oi dari dito la itu mapati hoi penang lipat na dia na johang lo po an ke to da phone long besing na tham apa itu ni long non kini itu antol itu kata do itu non da so si nang masih alam ada lo kita alam tawat beda lo lan lo sini ke hangke apa non sini itu non nang li
Kan ki ndak bang bo. Lam na arju lo ni lan si clarification na. Hijut si alam the na hijut lang sir. Tenang linon ke bang ji ke Karbi Film Society long. Bini amai pu asan mam dobom lang mam mate. Non dobom lang man li Karbi Film Society long. Karbi Film Society ke ngelikram ke jut alo. Kaya ningkan isi sosial lo ni. Praga presiden lo jut lo non bang dile basic presiden dile bang hadak advisor. Dolamara Cultural Complex Holalong Indian National Congress Party asong atumpen save the Constitution Democracy pu ajay mek kapaman pon. Lakha inkoy retrok Duabargri Constituency Dolamara Cultural Complex Holalong Indian National Congress Party atumpen vote kerek amay kapaman pon. Bangso amay long Indian National Congress Party asong atumpen kachetoydun MP candidate Joyram Ingleng chitongdun. Lapen Rotoningti, Jotsoningti, Ruby Kumar Phangcho, Lapen Indian National Congress Party asonglong penang an man pengkido bang phu bang phietum tame chetongdun. Lapen BJP, APHLC asong pen COC, Indian National Congress Party asonglong penang an abang phu abang phietum chipa ogdun. Tangte Pherangkia thingnu kaning jealam thile ang tonpen arjuponik lonang. Duabargri pen Edverson Crew Report Karbi Anglong News Channel. Lapendak Duabargri along pini Dolamara kiwang nang yike denangan nampur prang lo kita halapu suceng nenta meeting dersian nama daktang kileta dersian lo lapen election meeting nona rada tum aning kihangateng pen rada tum aduk duong ama non ke akimi मोदी जी के पो अच्छे दिन के नंगले ले दे लो लासे कदू को बेची रपेट से अच्छे दिन में थंगले जीवन नंग पुआ मीटिंग लो ini 37 do ke join 37 nang bang bong ang dan dapat APSLC lapen BJP tu masih nang join dun mereka bang kanil tum isu hisab lagi pon kali non batai sike lake ini tum agenda special agenda hisab se ke pon la panel itu mas songja sarpo non prime minister ang hoy kang niji India Alliance hailo pulote Rahul Gandhi la batahini nang yer lo CA ke la so bang ke Citizenship Amendment Act la so bang ke isi akeng nodak ang theke dolo ile tum culture ile tum language Mante North East along kedua khai tu bhan ka kheng no binong lo la pen tum kar biang long tame la hai amunit Afghanistan pen Pakistan pen Bangladesh pen ke wan te ili tu manata munit nang ke thap tu ya bang ke la ke heno da ka kam lo Jaipong APHLC asong atumpen Pherangkia mai kangni Patumi Niphai Inkoy Rahini Langhin Constituency ke parlo Jaipong APHLC asai hemalong Pherangkia mai kangni pon Bangso Pherangkia mai kangni ponang kok atheke Patumi Jaipong Lokhon Be arong Pathuak lamalong BJP amai kangni pon along APHLC asong atumpen BJP asong long chipa ogdun ke ahok kali Lapen nilitum amunit kalipusi lamthe nang jaidun Lapen BJP along amithang amunit aphan thotsi alangtum phutup lapen poho sitame arwak ponsi mass training pinchong pon Lapen APHLC mai phu JI Kathar MP Kilik Haidet napu kaphire pena joksi BJP along klembang phuatum chelang pen arong damsi ke ther ke hapensi vote kerek pon Lapen APHLC asong atuma phan ajakong kapabobji asaisi ke klempon lokputa Jaipong APHLC asong along klembang phuatum lamthi nang jaidun Langhin pen Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel Nitum Lukhon Berong Labangso Amai Thipi ki Bipen Nilitum Aphan APSLC party mate asongja putum han isi jakong nang papaptum asonsi alang itum BJP atum bang lasonsi nang paman labangso ke paman alam sedang kopilo ni liputan bangke athe alang itum abang
la ID ka pen ke cheng lok ke ba la ID ke do tum aphan bu sitame alang le tum bang BJP ya tum masih BJP masih angko la tum bang kutu pacikup la pen ma plus kami ke cara kot la so bang ajui na bang sitame hala ID ka be tum bong suma tum han class 8 class 9 ka chali tum han si abisi ko ya bang ke alang le tum aphan si la tum bang rek pon roi si bini la bang so bang koi ne ko ane la puson muluk do thai sitame la tum bang ki putu bang ke la tum bang ke aparo asuri si la tum bang kadingje sitame la puson si la tum bang amen sitame taram ponlo sitame bang surian bang ke la tum ave sitame domosi akyong sini li pudam lo bang koi dak si do chodi sita la ta bang koi ke do sitame ID ka be tum dhok do lo la pente ID do tum bu sitame la bang ke BJP masih BJP mat thot si la tum bang jin si la tum son paman pon la puson abang ke alang tum sitame la APSSC tum phan ka duka ve along tin sitame la puson jakong nang pa bob dun de fansi la BJP sarkar tum phan mate la ke hoy tum sami la nilitum APSSC tim hoy ke nang ke alang tum hanta condemn pon la pente ako isi alam the abang ke la puson lo alang litum bang non APSSC mate ilitum sarapan jai ka sarapan non MP hai depto hai vekpo pulatum kapire thek tik ajok pensi alang li tuliram rong hang pen ke chenglok la ML dorsin rong hang sitame arong lupen alang litum bang ke ther ke hap la avukar tum han toisi la puson sin ilitum APSSC tum han ke la son si nitum han ke nang pinton bom lo sitame non ke nitum la kar biang lo rat ke do anaphan is west mate dima hasau a district thom atum same nona bangke manghu nang Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me